Nilhah pha, nikho pha, nam mite ho. Tuni thusoh dinmun ho chu nahet nom diu tahsan aumin. Hijeh chun ahetchen louva mo khon khon jong um kit maithei na. Hijeh chun kan sei ding tuni dinmun katonau ho ti ding mai tan tin na, keiho lhang hon. Keiho lhang hi lhang lungset um ti loi jong umin. Lungset vang chu ka um ve, ajeh chu nungma kiche thei talou, nunglang kiche thei lou, malang jong kiche thei lou dinmun ahin. Neh le chah hahsa pan tan. Insung hahsa genthei te jong, anchang umlou jeh a. Kol ho neh neh a, ta ho neh jong kium gam mai tan. Genthei jong chu kipan tai, chu chu thuchom chu koi tale tuni chu nasatah in alhang mi sanga tamjo sepai hon OP hung bol khum uvin. Lungdon vang um thou ve, nam sung hi, iga sei a le. Chapang lunggel a igel le vang chun kidang jong kidang, lungdon jong um, lhuhsat jong um e. Lamkai ho jong, langa lamkai nute ho ahin, pan nasatah in lauvin, amaho jong alel lheh tauvin, hijongle, akoi koi lel jongle. Kalel le tia ngah theilou dinmun ahi jeh a hi mi jouse hi pan athei cheh a pang ahin. Tuni jong amipi sei banga alhang mite sanga hin kol ho hi ahung tamjo uvin, nahsang ho hi anu achal kikimin ahung uvin. Kilometer 3-4 a gari kijotna hita chu hung lut ahiuvin. Lungdon um tah ahi thou ve. Eihon imacha kibol pon, eiho hi kiveng ahin, min ihung bulu ahin. Ihung bulu nau mun ho jong chu ache nauve ahin, eiho sung hi aha bol uvin tuni chu. Vangset umtah in gam ngah ho jong, mi ni mi thum aman uvin, achen chai chu akihechen naipon. Ahi chu mi nga lah chun thum akiladoh e ti ahin. Keiho chu seilou a het nai tan, alonglen gam ngah VV ho kisan aboi thei le, keiho chu seilou a nahet diu ahi jengin. Ahi a, chi dinmun hi gasei dinga, tuni thilsoh hi, masani a, nini masanga hi ahitan. Nini masang jep hiuva chun kisei sao jep le. Eimi khat in samsa ho phone choi di dan, ipi pi aseina a, mi ho khat aga seina number 2 ati ho khu. Amaho hi, alhangphung tah a hung lut ahiuvin. Aboina khat hi, amaho hitin sepai ho, pol ho tin uva le, anchang kapohlut peh lou ding ahi tia hi mipi ho hi suhling lang uva, ajeh chu anchang pohlutna ding umlou tah jeh a chu mipi jong hi lunggim hin lamkai in jong mipi ding gel lou theilou ahipon. Chu hi kihethem mama in. Ahung uvin, ahung phat uva hi, keiho hi alou theilou a chu, nahet jeng uvin. Kaldoh teitei ngai kit ahin na, kikaldoh ahile, amaho ahung potdoh le, apotdoh uva hi, kihung kum vah theilou. Ipi le jing le imaho, tia chu, kigel a, kaumnauva chu, jinga suhtoh dinga, nai dinga hin kigel a, mi amaho jong, che vah lou hijeh uva chu. Ahile ajinga hin, jing kho kavah man tapouvin, amahon ahung bulu tauvin. Keiho umna lang hi jet lang hile veilang sah hi. Ahi chu veilanga hi, eiho toh amaho kikah hi, Kol Mera Paibi ho hi, apol ho hi tou ahiuvin na amaho hi. Amaho toh kinai ahijeh a chu keiho hi kimo che che theilou hin, ahivang kom vel a chun, samsao themkhat chu aumin, amahon aumpi uvin. Ahin pung 6 minute 10 ho ahin, ahung ging panin, keiho kaumnauva pan a kithodoh in, kakithodoh doh uva chu phone dalha lou, kengkong nana kisem man lou, tia ginna lang chu thi tel a chu lampi jong, lampi langa chu che a kivel di phat na chu kive a, hung kilhai suh tho jeng hin. Tia chu, hampla chu hung kiphut na, hung kilhai, hung kidel tho jeng hin. Keiho chu lel vanga chu lel tenga le nalap lou diu hin, lhai lou tan, lhai lou tan tia chu, kitil a, hung kilhai, hung kidel hin, nalap lou diu hin. Nalap nom lou ham, tia tel tel mi alel jong chu hung kithah pat kei a ti chu hin kidel hin. Amun chu chutia gamlha behseh ahipon ahivangin, amun a um ho chun ahet ding hin, amun a umlou ho chun ahet lou diu ahin. Lampi kan hol lou phat uva chu, themkhat hung hahsa in lampi chu hol le vel dinga um kit ahi jeh a chu tia jang pen a chu hung kilhai suh jeng ahin. Ahile, amaho hin, Amun gei a chu, alonglen choi ho hi jeh uva chu, longlen choi ho chu mi experience jong nanei lou jong mai thei tin, akisukha ho chun het diu ahin. Pohkeh te, setho te hi, ni ase uva khat ni lhung lou. Ase kit uva khat galhung a, apansatna diu mun a chu gachu a, alum ho, mi ni hi alupnau kot a, a-on jeh a chu langa chu, asih hal ho hin gakhah ahin, mi ni hi gakhah ahin. Achuti khat phat na koma, samsau ho chun, akou uva le, ahou lou phat uva chu, donlou di chu la boi di phat na tia chu amo nailut chop uva, ikhat uva le, vangset umtah a chu, loi khat chu hung kisukha kit ahin. Chu keiho kagalhun uva vang hi pung 6 makhai. Kom ka, ikal a le pung 1 di kisulut ahin. Kan del ni uva hi, pung 6 makhai kahung lhun a vang hi, amaho akona aging tapon. Eiho langa pat a bou aging tan. Cha keiho. Cha chu keiho jong hi kache paipai uva, aban chu seida tau tin, chu seisei a le boi thei umin. Hiche chu ahin, cha hung lut nau, hung bol nau ho chu, tuni a chu, anikho mama jong chu pol ho hung uva, mun jouse kivetsah soh kei a, Meira Paibi ho pol ho jong chun boina hung sem kit uva, eiho chunga eiho chu hung chu kit uva, eiho hung bol amaho, U Keng ni ho chun, apol Meira Paibi ho chu, amaho umna chu ahin hopa tabang u ahin na, ahivanga chu imacha alo lou u ahi. Ahivanga amaho chun eiho lang joh ahin doi kit uva, apol ho chun ahin kap u nalai ahin. Chugei a chu apol ho jat chom ho koma, eiho toh kilou ho, Nahsang ho na, amaho koma chu asei uva le, ima jouse chu avetsah uvin asei soh kei u ahin, ahin tuni chu iti kit nahitam. Jat chom pen, agari dimset in hung kitol uvin. Alhang pumpi in tin amai jeng uvin, insung jong amai jeng uvin, insung jong an chu kisen uvin, nupi ho jong chat thei lou in lha uvin, jingkah pat a kipan uvin, nupi ho ating ho jong chu chem an kichoi uvin, gate ho sat tel jeng uvin, tichun alut uvin. In a alut uvin, athal hin choi doh uvin, tin asam, akou uvin, khat jong chu tichun asei uvin, khat na chun, Aadhaar card athum uvin, khat na chun mi jat ni ham ti chu tuni vang chu nasatah in abol uvin. Vangset umtah in, eiho, VV ho vang chu namandoh uvin chu. Jingkah vang chu kisei nai, kisei hin iti tam amaho chu kigong man lou ipi ti ham chu kihe thei tapon. Amaho chu ana mat khah u tan, vangset umtah chu hi jeng jongle Pathen in lampi peng gon in tin damsel hung potdoh nauvin te. Tuni dinmun vang chu keiho chu langkhat a chu thuchom hitan tin, keiho chu angaina ahitan. Khosung veng sunga um nunao chapang ho, linglau dan, kichat dan ho chu vetna le agari u seh seh mu vang chu tija jeng u ahi. Langlhang ka umnau keiho lhang vang hi iti tam lungdon umin, mipite hon neipohnat peh uve kahe soh kei uve. Alhang amun mun a kona pohnatna thu tamtah ume ahivangin action imacha umpon, Lamka hon jong iti tam, lungdon umtah ahi, isei le lungdon um lheh jeng e. Lailhang hi atum beh tah a kium ahitan. Malang la kiche theilou, nunglang la kiche theilou. Hiche hi chomkhat hi kium a le koi galmol bol mala la a kila kahung boi chai kei ding ahin tua hi. Kho khat le ni, thinglhang langa kho khat le ni in thinglhang lei ana bol u, ipi ipi jeh a hi um um ahin. Pathen in jong lam lam chu hin gong nante, jongle mihem gah vet dinga vang chu lungdon vang chu um tho tai. Pathen lunghanna ichung uva chu ham ipi ti tam khe tapon. Chuvang hi nam mipite ho, nam lamkai ho, keiho umna lhang hi, kalhang u hi khatvei vang hi nin gelkhoh kit uva, ipi lam pen a ipan uva lang boina hi suhlhap thei diu ham, chupa hi gelkhom utin, len kadeisah khat chu ahi na. Chule eiho YouTuber, influence tamtah um uvin chu jong hin, ahithei dinga le gam thil dang dang ipi ipi bol sang uvin chu hi, miten einuisat nau ho hi, chu hi phongdoh tin mite mu thei dingin phongdoh leu hin kadeisah in, ajeh chu eiho hi media ilhasam val jeng uvin na, miho thilbol bukim a joh seh jong la tahsoh thei in, eiho vang thip hen hun, thip hen hun jeng. Amaho mi gup thi chu aphai ti nong chu hideh pon, hijongle gal lai chun athi ahing kium ding mong hin. Amaho thi hi nadehset na ham na, amaho mihem sana a kibung dehset na ham. Eiho mi 14 thi a pastor kia kithat na eiho a imacha thu jong um mong mong lou, gingdoh jong mong mong lou hi lungdon um tah khat hi. Ipi ti sei vang a gingdoh jong mong mong lou. Sei le vang hi lungdon vang chu um mong mong hi, sei jong khet lou hi. Ka pun a iti vang a la imacha kibol thei lou, eibol thei pen chu sei jong sei da jeng tin. Chuchu mipi het thei chi ti kit lou. Chu hi lungdon vang um lheh jeng e. Ka sei seh seh a hi ipi sei dam ka hepoi. Ka puhnat behseh jeh a chu hin kisei hin chong le dinmun, tuni dinmun ho chun het nom diu. Ka tahsan jeh a chu ka hin sei hin, khosung insung ho jong kinoise tah a, window a chomlut uva, dei dei phet uva, in khat le ni a phet uva, chutah le amaho a la kimudoh lou eiho a, khosung i nga nau ho, ipi ho a hal tel deh uva, kichepna cheng a nei uva, kisen uva, khosung khoveng dunga, chu hi vet le vang, kinoisena vang sang mong mong e. Chu lamkai hon, puna lou, na puhnat lou vang kan pun. Puna lou hi la na vet thei leu vang, lungdon um tah khat vang chu ihiuve. Akilhim ngol tabang. Ole, akilhim ngol ngol jong ihi ngam u tam jong. Ti thei khop sen um jin lungdon um dan dan hi. Ipi le, nei min vo dungjui hile, lhang lungset um hi. Taona, hanin nin neipeh uvin lang, ajeh chu keiho hi. Nungche mache jong um thei lou, agam beh hi len hen lang le pha din. Gam neo, gam beh neocha, gam neocha khat na kikulkhup ahin. Hahsa lheh jeng e, chea chu. Taona hanin nin neipeh uvin lang, lunggil tah a. Lung puhnat seh seh talouvin, lunggil tah a puhnatna a taona nin neipeh leu chun Pathen in pha asah le, leiset mihem in ijat in ting jongle lampi chu um thotho ding ahi. Pathen a kiking nem a, Pathen kitahsan jeng ahi. Pathen in bolmo neipoi. Ahivanga alung ito lou le Pathen in bol thei khat cha neipoi, imacha bol thei lou ahi, imacha bol lou ding jeng e. Ahivanga lung ito uva le Pathen in ahithei lou jong ahitheisah thei ahi. An kam mutet tahsan anei jongle tipa chu igeldoh ji diu ahi. Chea hi taonan kigeldoh to jong pang det jing utin. Keiho jong kalung neo deh pouve. Ahivanga nu nao chapang mipi ho ivet ji tenga le imacha cha kimo bol bol thei lou ahi. Khat khat nin sepai kah mun ipi ipi gamtin nan sei jiuvin ahilou ding thil ahi chu ahi. Angol ho thusei ahi. Aching dan dan a kingolsah ho thusei ahi bouve. Chu chu bol tenga le mipi ho, nu nao chapang ho jong genthei ding. Khoi phalou gollhang upa ho chunga chu diu, keiho chu le imu pha pouvin tin. Anunga, anungjui hung pao hung gimnei ding. Chu hi hetthem diu thu jong mo sei sei pou tin ipi le. Taona jon kipang utin. Tuni mo a thusoh het nom diu ham tia chu. Apol hon ei, tuni eibolnau vang chu. Vet vang avet hah thu ve, agari u sunga chu milong, u keng ne ho, numei ho kisan hung jao va, ei ko ko tam khe talou, in jong chu khat, in khat chu kidon lou, in khat, kidong kiti ho jong chu na, chu hi, achi chet chet a um in na, chi ho hi ahet u le kilou vin na. Gin a touna ti ho vel ho na, seilou a hetthem ding jeng in, ahet chet chet jeng tabang in aum uvin, alut uvin, adong uvin, ipi ipi mi jat mi hon, ipi ti hon ti ho na, thal hin choi dun, license vetsah un ti ho pou sei jeng uvin na. Chu jong hi, amaho hin government joh hi, ajo u ham itiem kei pon, amaho jong chu akiman thu kijah in. Ahivangin, ichan apha u ham chu kihe pon. Eiho jong, lungkhat tah a ipan jing theina diuvin Pathen henga tao jing ute, amaho jong tao jing ding hi, tao jing ding hijongle, alungchang hoipa le akitahpa chu Pathen kaitho tho ding ahi, tia chu pontho tah a, taona tanglou hilai hung pang jing ding kan temin, tuni, thu kan seina video, audio video kan semna hijongle chan hin chai tange, damsel utin, Kuki nampi Pathen in phatthei boh jing hen.